Phaidi hwnkhe chwng khoroksa oro takhukno malaikha. Takhuk bai kok swngwi nailaino obo bo kami wngkha eba obo bo thai rok kwlaikha. Takhuk, o thai bo thai kwlaikha eba bo kami kwlaikha bo? Obo khe iko Montang kami hwnjak. Montang. Montang hwnkhe oro chwng nugwi mankha je twi rok kwrwi, current rok kwrwi, pherang chati rok kwrwi, bebakno jwngjal, oro school rok nukjakya, rwng phwrwngno rok nukjakya. Oro lukurok bwswk jora tei jwngjalo kwlai tong kisa sai khwnadi. O to jwngjal to bo para bo school namo ta namo ba twi rok kwrwi ano ta dino khe twi rain thamo twi manungya somoi o. Oroni bahai, oroni borok rok bahai khe gari rok bai phaina, oro gari rok bo nukya je norok himwi da aswk bosor bosor oroni himwi da thangwi tong ba bahai khe thang bazar rogo bo bazar rok cha. Ro chwng chama to Telamra bo thango, Twidu bo thango, Chakma bo thango. Hwnkhe norok thanglaimani himwi da thanglai na gari bai da thanglai, lama rogo belai hamya khe wngjak norok tang bai laisolai. O line tongmo, aron jora gari phai o jang khe him no thango jang. Himwi thango na? Hwnkhe oro chwng nuk phaikha je oro to belai kheno kosto twi ni, twi boroni khaui nwnglai norok? Twisani. Twisani twi. Lukurok khnai mankha hwnkhe borok aswk kosto khe tongo, twisani twi rok se nungwi tonglai kho, tabuk phano Tiprasa rok. Hwnkhe takhuk, norok je oro chwng nuk phaikha je oro nok rok kaisa phano ekdom kaisa kainwi si. Norok kiriya da oro tongnani rok? Kiri phano jaga kwrwi khe akheno ma tongnai. Hwnkhe oro election rok gana phuru rogo hwnkhe party rok gwdalwi tongo, kwbangma party tongo, IPFT ba BJP, Tipra Motha hwnjaknai rok oro tiro phailai vote sannani bagwi. Phaio to, abo to phaimo to. Phaio na? Hwnkhe norok aphuru rogo norokni manthai rok, twi rok, current rok, lama rok norok tiro sanlai? Sai phano akni khuspata kwrwi se khe wngkhe. Khuspata kwrwi. Sanphuru khe gose thango hai da? Rinai hwnwi gose thango? Rinai. Hwnkhe pore hwnkhe riya ta abo twi rok na? Hwnkhe norok tabuk bwskango to hapang phaiya nai tongo, hapango je election wngkha, election rok khe norok vote rok rwlaikha? Vote rok rwlaikha? Lukurok nugwi no mankha na bwskangni chongmari je wngpaijak borok election wngkha khe vote rio, hapang song phaio, borokno vote sano, borokno twi rinai hinwi sao, chati pherang chati rinai hinwi sao, phiya ba mungsa phano rwjakya hinwi borokni khuktwi chwng khnai mankha. Phaidi hwnkhe chwng takhukno teibo swnglainai je borok oro bahai khe chalai, tamo income khai chalai, aborok swnglainai. Takhuk nwng norok oro tamo kam rok khai chalai eba kam rok oro tei manthok, chwng to oro nukha para rok si kwrwi, borok rok si kwrwi, bo jaga rok norok income khai chalai, bahai rok income khai chalai, aje rok chalai norok? Huk khe no, o hukni mwkhwtwng thaithwngno no phal ma chao. Hukni mwkhwtwng thaithwngno phalwi ma chao na? Bo chwng oro nugwi mankha je oro to onek gari bai distance kwchal, hwnkhe norok a huk khaimani bwswk rok income manna? Manya. Eko abo tini bazar thangkhe tini no pai phaio. Tini no pai phaio na? Hwnkhe takhukno hambai. Bai hwnkhe aswkno hambai. Phai norok nai tongdi Choya Kwrwi Gumti TV.